Dapat lang ako sa live. Testing nga. Pucha, ang layo ni Bulol. Pasok. Gago din nakarig. Pasok. Pasok mga suki. Presyon. Sabihan man lang ako ba sa pag okay na? Okay. GG. Babak ko lang to sa base. Teka lang, loading pa ako. Dalawang kaya. Ito gusto kong party. May city kagad. Nakapasok ka na kayo? Baka delay lang. Hindi, may EPS dito pre oh. Out ko to. May EPS dito eh. Wait lang, wala TS namin. Ewan ko. Lagi na ay nakarig sa'yo ah. Ayan pala si Nen eh. Tanggalin ko na ha. Jerry, salamat. Lagay ko na lang. Lagi TS namin, Ket. Record ka na lang, Ket. Wala kami TS. Okay na party. Pasilik na pre. May double TS dyan. Isa lang. Siya to sa kabila eh. Sige, habol na lang daw. Sige, Gina ko na. Okay na pre. Okay na. Teka lang. Teka lang, wala pa kasi pre. Dilaw na naman tayo pre. Dilaw na muna. Pre, dilaw naman. Dilaw po. Pre, patagay tayo nga pre. Pre, patagay tayo. Bis mo, patagay tayo pre. Tagay tayo bakal pre. Tagay tayo bakal. Makapal bakal pre. Pre, makapal bakal. Tulak na pre. Tulak na po. Pre, tulak na pre. Tulak na pre. Pre, tulak na pre. Babakal na pre. Pre, kaya babakal pre. Pre, dakot pa bakal pre. Dakot pa dito bakal pre. Pre, bakal po pre. Pre, bakal pa po. Sige, bus pa to pre. Meron pa isa pre. May isa pa. Likod na pre. Pre, likod pa. Dakot pa dito pre. Palag pa pre. Pre, palag pa. Ako na lang pala to. Gago, dami na pala doon. Balik ka na kahit miss ka na namin. Kakaporta lang ng WhatsApp na yan. Nung pangalawang batch. Wait, ako pa rin pumasok. Client lang ako. Tutok mo. Okay na, boss. Okay na, mid na, Hill City lang pre, Hill City pre, Hill City. Ating hydro. Pa-hydro line nga pre, pa-hydro line, pakuha ko pre, pa-hydro line ko ako, pre, pwede na labas na pre, nauna pre, malilikuran tayo, bilis pre, labas pre, malilikuran tayo, bilis na po pre, labas hydro line pre, labas po, pre, tapal ngayon pre, huwag matakot pre, tapal mo, pre, palag pa, tulak pa, boy pa ko pre, palag pa, Bago, boss. Nasa ko pre, Babay nyo. Ubus pa. Pre, patuloy pre. Mga nasa bilog pre, portal mid kayo pre. Pre, magbid na kayo pre. Tulak na pre. Pre, tulak na magbid. Huwag kayo mag-stay sa ilong pre. Pre, palag pa. Pre, palag. Wasa pa. Tanawang tage pre. Namatay ako pareso na pre. Tanawang tage pre. Tulak ka pre. Tulak po. Yung mga kaya pre. Tulak pa. Di na kaya? Andito ba? Patay lang, boss. Kapatay lang? Gili, papatay mo na to. Sige, patay mo na to. Sige, ubusin mo na. Pagka tayo mamatay. Bitaw na. Okay, good start. Set lang. Putang may lagi nga. Tiram ko ah. Okay. Uy, wala na yung autopats. If makakahabol ka, Ket. GG. Okay na, Lee. Mid na tayo, pre. Mid na. Sit na agad. Pre, tanawang tage kayo, pre. Kanan po yun, pre. Akyat. Pakalawang elbow. Sundan nyo, pre. Sundan nyo. Yun Marap na. Baba na, pre. Babayin nyo na. Makapal tayo, pre. Kabilang elbow pa, pre. Kabilang elbow pa. Tulak ka, pre. Tulak ka po. Kabilang elbow pa, pre. Kabilang elbow pa. Tulak ka, pre. Kabilang elbow pa. Sige, kabilang elbow pa. Painan po. Pre, painan ba? Salubong nyo, pre. Wasak, pre. Wasak, mga salubong nyo, pre. Galing ngayon po. Pre, Baba na, pre. Baba na. Tulak na, pre. Pre, tumulak na kayo. Mauubos tayo, pre. Copy. Sapa lang, pre. Tapal lang. Likod, pre. Putang ina. Celestials. Hindi ako naka-heal dun. Pre, mag-mic kayo pag nalikuran tayo, pre. Walang TS daw doon, pre. Teka nga. Asan ba na dyan? Parte mo ako, Bulol. Parte mo ako. TS ko muna kayo, bilis. Party. Okay na, party. Okay na po. Lilipat lang mamaya dyan, Lea. May TS dyan, Ben? GG. Yes. Okay na, mid na. Tama na, pre. Mid na, pre. Hindi binigay, pre. Likod nyo po yun, pre. Pre, likod nyo. Huwag kayo matakot, pre. Likod nyo, pre. Pre, tulak lahat, pre. Tulak lahat, pre. Palag pa. Gitna pa, pre. Gitna pa. Pre, dakot na sa gitna, pre. Palag pa, pre. Pre, palag sa gitna, pre. Likod po, pre. Pre, likod pa, pre. Apex sama po. Likod pa. Pre, okay lang mag-mic yung isa pag nalikuran kayo. Okay lang mag-mic isa pag nalikuran. Para doon ko ipapalinggay ako, pre.
Paano, pasuyo. Puta, di pa inabutan ka ba dyan? Inabutan ka, Bulol, ng EDS, hindi? Hindi, teka lang, pre. Teka lang, pre. Paparte ako sa Nurstone, pre. Parte niya pa. Parte mo lang ako, ano ba? Sino ba feel dito sa kabila? Dito sa akin. Dito, Lili. Sige, parte. Katabi mo. Set up po. Bida, pre. Bida. Pre, pakala na natanantis, pre. Pakala mo natanantis, pre. Akatin nyo, pre. Pre, kailangan nyo makakit. Malilikuran tayo, pre. Akyat. Lahat ay vulnerable, pre. Akyat, pre. Pre, umakyat kayo. Maipit tayo, pre. Akyat, pre. Kanang elbow, pre. Pre, kanang elbow pa. Makapal, pre. Kanan pa po. Ligon nyo pa. Siya buha, pre. Ligon nyo pa, pre. Sige, palag pa, pre. May konti pa tanantis, pre. May konti pa. Sige, palag pa, pre. Pre, palag pa. Napalag pa. Ayan, pre. Wala na, patay na. Sorry, kaka-portal lang na iba. Sorry. Set tayo, pre. Sorry. Akin po. Set po. Habol tayo dito, pre. Didilaw tayo, pre. Entry. Ito, pre. Dilaw na po. Pre, dilaw na lahat, pre. Dilaw po lahat, pre. Galag, putang dilaw po, pre. Pre, C4 gas lang muna tayo, pre, ha. Pre, C4 gas lang muna, pre, ha. Pre, C4 gas lang muna, pre. Pwede na C4 roll, pre. Pwede na C4 roll. Dali, pre. Labas na C4 roll, pre. Pre, nakatalikod na. Bili, palagay nyo na, pre. Puta, kita. Sagad pa, pre. Pre, sagad pa, C4 roll. Puta, takot kami dito, pre. Palag pa, pre. Pre, palag pa. Hindi ka pa C4 roll, sayang. Gagi. Wala pumatay tuloy doon. Napatay mo ba yun, Ben? Set lang. Teka, natin ka pa EPS namin, ha? Teka lang. Sorry, Ben. Di ka pala inabutan. Ayun na, Ben. May test ka. Inabutan ka? Dilaw na, pre. Pre, dilaw na po. Pre, pa-G1 mo na kayo, pre. Pre, pa-G1. Bilis po, pa-G1 po. Takbo, pre. Takbo, pa-G1, pre. Papa-G2 tayo, pre. G2, C4, pre. G2, C4, pre. Pre, tutulak na tayo. Entry, ito, pre. Tulak po. Pre, pa-C4 kayo, pre. Pre, pa-C4 grass. Kudin nyo na lahat, pre. Tulak, pre. Pakalam po, pre. Pre, pakala, manifest, pre. Sige, kaya po to, pre. Sige, kaya. Pumasok na kayo, pre. Pumasok na kayo, pre. Pasok. Sayang. Bitaw tayo sa Apex. Set pa tayo. Set lang, ha. Set. Kaya natin pa po. Wala na, pre, ha. Wala na. Mid tayo, pre. Entry to, mid na po. Mid na po. Hydro lane nga, pre. Pre, tulak nga kay Hydro. Wala lalabas, ha. Wala. Pwede na, pre. Labas na kayo, pre. Hindi nakaporma. Bilis, hindi nakaporma, pre. Pasagad pa dyan, ha. Pre, pa dyan. Galatan nyo, pre. Gamitin nyo grass side, pre. Pre, hanggang grass side tayo, pre, ha. Pre, tulak hanggang dyan, pre. Nagkakwasing bilis, J. Pre, hanggang dyan po. Hanggang, pre. Hanggang dyan, pre. Pre, tingin road side, pre. Tingin road side, pre. Pre, road side po. Palag pa. Regas lang tayo dyan, pre. Mabisan lang po. Regas lang, pre. Pre, regas lang dyan, pre. Pre, macro, bilis po. Pareso kayo nan, pre. Wala silang EPS doon, pre. Pareso ako nan. Pareso. Pasuyo kaya to, pre. Naglalakad magsapa. Ayun na. Akit si pre. Ayun na, nakit si pre. Kaya, salo, cut, pre. Cut, pre. Mga kaya, pre. Cut. Akit tayo kaya, pre. So dyan, meron galing dyan, ha. Copy. Akit mo na, pre. Akit, pasipor, pre. Palibal spot, pre. Grass, pre. Pre, grass, pre. Grass tayo, pre. Grass po. Pala, putal. Kita, nakatak tayo, Ben. Ben, huwag mo ko dikitan. Mawala iba ko. Set tayo. Set lang po. Teka lang, wala pa MS, ha. Kasi di ba ko pa-actin nyo pag okay na, pre. Okay na. Magdidilaw tayo, pre. Entry ito, pre. Dilaw po, pre. Pre, dilaw, pre. Pa-G1 nga, pre. Hindi, pasipo na, pre. Bana, pre. Katin nyo pag umarap, ha. Katin nyo, pre. Palagay, pre. Pre, palip kayo, pre. Pre, palip kayo. Bilis, makapalang dyan. Tatapalang kayo, pre. Sige, palip kayo, pre. Pre, buwaba na kayo, palip, pre. Binibigyan kayo spasyo, pre. Baba na kayo, palip kayo lahat, pre. Sige, diyan kayo pamalag, pre. Sige, palag kayo yan, pre. Tutok road, pre. Pre, tutok road pa. Hindi na kaya? Sige, bitaw tayo. Set lang. Sapa, pre. Sapa. May natay pa, pre. Wala na. Pasilip ako parte, pre. Pag wala na, pre. Mag-dilaw tayo. 3, 2, 1, pre. Dilaw po. Pre, dilaw po. Baba na, pre. Baka makat kayo ng sayang, pre, ha. Papatay na ako niya, pre. Pre, sa likod, pre. Pre, pa-gen ulit kayo, pre. Bibigyan kayo spasyo, pre. Pa-gen na po kayo, pre. Pre, pa-gen na kayo. Bibigyan kayo spasyo, pre. Pa-gen kayo pumesto, pre. Pre, pa-gen kayo pumesto, pre. Bibigyan kayo spasyo, pre. Pa-gen. Tutok road ngayon, pre. Tutok ayun, pre. Iba harap grass, pre. Pre, harap grass, harap, pre. Pre, pabas pa, pre. Pre, tutok pabas pa, pre. Pre, pabas pa, nagagalit pa ayun, pre. Sige, palag pa, pre. Hapal lang pa, pre. Pre, mga sa bilog, pre. Pwede lang magdilaw, pre. Dilaw na, pre. Mahabol tayo, pre. Pre, dilaw, pre. Baba na agad, pre. Baba na. Palilikuran tayo, pre. Pumalag kayo, pa-gen agad kayo, pre, ha. Tatapalan ko, bumaba na kayo, pre. Pre, tatapalan ko, bumaba na kayo, pre. Baba na kayo, pre. Baba. Sige, palagay dyan, palag. Di, huwag ka na magbap. Wow. Bilag ka tayo, bilag. Ayan naman. Kaya nga, eh. Di pa boss market sila galing ngayon, ha.
Walang crashing yun. Copy. Teka lang, patay pa Epes Teka lang. Team lang Papap lang ako, Lee. Kaya Okay nga na. bully yan, boss. GG. Tara, mag-isip for tayo, pre. Dito na tayo. 3, 2, 1, pre. Dilaw na po. Pre, dilaw. Pajiwan muna kayo, pre. Pajiwan muna kayo. Makinig kayo lahat, pre. Pajiwan muna kayo, pre. Pajito kayo, ha. Pajito tagas, pre. Sige, pakipatay ng mga na-attack, pre, ha. Pre, forma na, pre. Forma na. Sige, palag, pre. Palag. Hindi na forma, pre. Sige, labas na, pre. Pwede na lumabas, pre. Dito lang, alalay lang, pre. Alalay lang. Tapo lang, pre. Postento ko, heal, pre. Napalag tayo, pre. Postento ko, heal, ha. Napalag pa, pre. Palag pa, pre. Pre, dakot pa dito, pre. Roadside pa. Palag pa. Sige, palag pa kayo dyan, pre. Dyan lang kayo, pre. Dyan lang. Sige, palag pa, pre. Nice attack, pre. Palag pa, pre. Habol ka na, boss. Habol tayo, pre. Hindi lang tayo. Huwag na? Patay na kayo? Gigi. Tingin pa sila Escal. Copy. Saan part yan, friend? Dito sila dumaan. Magkakasya tayo. Copy. Teka lang ba? Dilaw na, pre. Pre, dilaw na po. Pajiwan kayo, pre. Makinig, pajiwan kayo lahat, pre. Bilis, pre. Pre, sasabayan natin, pre, ha. Balikan nyo. Hindi na, pre. Pajito na kayo, pre. Pre, pajito na lahat, pre. Pajito na. Pre, pajito na. Bilis, kakain kayo marami, pre. Pre, kakain kayo, Jito, pre. Kakain kayo, Jito. Pag di kayo nakita, pre. Jito, pre. Pre, Jito nok, pre. Pre, Jito nok, pre. Puta, pakakain kayo dito, pre. Sige, palag pa kayo makiki. Palag pa. Asabis na ba kaya? Base boss, ha? Nakat. Bumalik na sana yung Utero, eh. Pumaling ulit. Trip. Set lang. Teka lang. Yan, sige, Mac, pre. Dilaw tayo, pre. 3, 2, 4, dilaw na, pre. Pre, dilaw. City lang, pre. Pajiwan kayo, pre. Pre, 30 ng nok, pre. Roadside, pre. Kanan po. Pakulungan, pre. Pre, pakulungan. Dakot tala dito, pre. Roadside, pre. Pre, tulak na pajiwan setter ko, pre. Ubus tayo dito, pre. Bilis. Tulak po, pre. Pre, tulak po, pre. Pre, tapal lang jiwan, pre. Tapal lang muna, pre. Walang papasok, pre. Wala. Pwede na, pre. Pwede na, pre. Pasok na, pre. Konti na lang yan. Nandugan tayo. Sapa. Kaya nyo mabay, di ba? Kaya. GG. Set tayo, pre. Set. Magamit tayo ngayon, pre. Trade. Copy. Okay na? Okay na? Ha? Nasa bila kayo? Dami na. Pasaan niya. Ayun, pre. Kaliwa, pre. Pre, kaliwa. Tanawan, pre. Pre, po. Tayo, pre. Nasa isa, pre. Palag na, pre. Pre, ubus na to, pre. Tulak pa. Inanin pa, pre. Pre, okay. Andito na lahat, pre. Andito na lahat. Pasiguro na, pre. Pre, elbow. Galing kayo, pre. Elbow. Sige, tulak pa. Di kaya rasohan. Sige, palag. Portal mid yung mga sabi, pre. Pre, portal mid. May seta wala, pre. Mid kayo, pre. Portal mid. May seta wala, pre. Portal mid. Paenan kayo, pre. Pre, paenan po. Portal mid, pre. Sige, bobi pa. Patay natin, pre. Palagin nyo, pre. Pre, palag. May seta wala, pre. Mapalag tayo, ha. Pre, may seta wala. Papalag kayo, ha. Pre, pasisa tayo. Palag. Ayan po. Pre, portal mid na hindi na-rise, pre. Bilis po. Portal mid, pre. Tapal, ha. Pre, tapal, pre. Wasak to, pre. Pre, tapal. Sige, kapay palag pa. Sige, pre. Ipit. Bitaw. Ipit na yan, pre. Bitaw. Teka, baka lang aso ko. Hindi naman. Akin. Sayang. So, na rin yun. Dami natin naubos doon. Sige, kaya Mac, pasabi ko. Kami mga galing C4. Copy po. Natay ko lang si Kuya Mac. Nabili lang. So yun, mag-okay na. Doon nyo muna. Okay na. Sipo na, pre. Dilan na pa, pre. Dilan po, pre. Pre, nagabang pajiwan, pre. Tulak na kayo, pre. Malilikuran tayo. Bilis po, pre. Pre, tulak ka. Pasok na agad, pre. Pre, pasok agad, pre. Pasok, pre. Pre, pumasok agad kayo, pre. Kailangan nyo makapasok, pre. Kailangan nyo makapasok, pre. Pasok na, pre. Pre, tara na. Pasok na, pre. Pre, naibit na yan, pre. Celestials, pre. Pasukin nyo na, pre. Pre, mga sabili, pre. Abol tayo. Dilan tayo, pre. Miseta wala, pre. Dilan po, pre. Pre, miseta wala. Dilaw kayo, pre. Dilaw. Pajiwan lahat, pre. Pre, pajiwan daan. Bolbe parte natin, pre. Sige, tulak kayo, panok, pre, ha. Pre, tulak kayo, panok, ha. Likod mo, pakadara ka, dilog. Palag pa, pre. Pre, panok tower, pre. Pre, panok tower, pre. Palag pa. Pre, papatay ka lang na. Likod pa. Pre, copy, G1 pa, pre. Pre, nawak pa. Sige, ate pa to, pre. Pre, palag pa. G1 pa, pre. Umikot ang dailin yung usap. Putang lain, hinikot to. Ubus natin, boss. Nasigaw pa sa Raven, no? Boy pa ba yan? Uso pa? Napiyatay ni KR. Pumatay. Napiyatay ni KR. Ayun lang, Ben. Kasi gagawin sa'yo talaga yan, Ben, eh. Kasi inubo ka lang kahapon, eh. Top 3 tayo. Copy. Set po. May atay pa, pre. Wala na, dito lang tayo. Pre, dilaw, pa-G1 kayo, pre. Pre, kunin yung G1, ha. G1 labas, pre. Kunin yung mga G1 labas, pre. Wala man napapasok, pre. Pwede na pumasok, pre.
Pre, gago to na lang. Pre, natasetan ko sumagot, pre. Sagad. Pre, padede, tulak, pre. Naliligo lang kayo, bilis po. Pre, tulak pa, pre. Tulak pa. Pre, lahat ang nasa bilog, pre, habol tayo, pre. Pre, lahat ang nasa bilog, pre, habol tayo. Pre, habol po, dilaw, pre, nasa bilog, pre. Dilaw po, pre. Dilaw. Pre, important na Celestial, pre, nagagaling dito, pre. Pre, Celestial nagagaling dito, tapal kayo, pre. Gio, pre, infamous, pre. Natapalan kayo, famous, pre. Natapalan ko. Sige, Gito, pre. Gito, pre. Pre, Celestial, pre. Kanan po. Pre, Ipit, habol tayo. Bitaw na. Bitaw na. Okay na. Gina, pre. Tama na. Set na. Lapit tayo, maintain natin. Copy. Okay na po. May natin pa, pre. Pasilip po. Wala na. Dilaw na, pre. Dilaw po. Pre, dilaw po. Pre, pajiwan, tulak, pre. Kunin yung road, ha. Pre, kunin yung entrance, pre. Kunin yung entrance, pre. Takot na, pre. Pre, pumasok na kayo, pre. Pre, pumasok na kayo, pre. Pre, pasok na. Makinig kayo, pre. Pumasok na kayo, pre. Pre, pumasok na kayo, pre. Pasok na kayo. Upos na, pre. Pumasok na kayo, pre. Bilis, malinig ko lang kayo dyan. Pasok na, pre. Nanggagaling dito. Sige, palagpa. Dito pa, pre. Pre, dito pa. Bigay sa basta. Bigay, pre. Bigay. Nasa ramp sila. Bigay. Gabi, sinabi. I'm sorry. Set. Okay na po. Pasili pre. Habol tayo, pre. Habol tayo 3 2 pre. Dila po. Pre, patagay tayo muna kayo, pre. Pre, patagay tayo muna. Pajiwan na kayo, pre. Pre, pajiwan na kayo. Kalat na, pre. Naliligo niyo, pre. Pre, naliligo niyo. Sagad na, pajiwan, pre. Sagad. Nice, pre. Palak, pre. Pre, kumakain, pumasok to, pre. Pasok na kayo, pre. Pre, pasok kayo, palitin, pre. Palitin po. Paikuha, pre. Pre, pakapatay, pre. Meron pa lang, pre. Gapi, bababa, pre. Pre, tapalan niyo, bababa, pre. Tapalan niyo, pre. Takot pa, pre. Pre, takot pa. Sige lang, palagpa. Galit sa akin, Silang ako, boss. Nasa taas, gago. Ba't ka nagagalit? Okay na, boss. Isa pa. Set. May nata pa, pre. Wala na. Mandila tayo ulit, pre. Handling ko to. Entry ito, pre. Dilaw po, pre. Pre, dilaw. Pajiwan kayo, pre. Pre, pajiwan. Bilis po. Pajiwan kayo, pre. Malilikuan tayo. Kunin nyo dead end, pre. Harap dito, pre. Pre, dead end, ha. Harap dito, pre. Pre, harap dito, pre. Pre, dead end muna nga, pre. Pre, dead end nga muna. Sagad kayo, pre. Dead end. Pa-counter ako ulit, pre. Pre, pa-counter ako ulit. Malilikuan kayo, pre. Pa-counter. Awi. Tayo pa sinundan ng wasak. Malas. Sorry. Sige. Set kagad. Okay na, pre. May natin pa po. May isa pa. Okay na. Sige. Okay na, boss. Di mo na. Okay na. Pre, dilaw lang, pre. Dilaw, patagay tayo muna kayo, pre. Pre, patagay tayo muna kayo. Bilis, patagay tayo. Papajiwan tayo, pre. 3, 2, pre. Paling na. Pajiwan, pre. Paling. Kunin yung roadside, pre. Pre, kunin yung roadside, pre. Bilis, hindi kayo maliligo na, pre. Tulak. Pasok kayo, ha. Pasok kayo, pre. Pasok. Santo. Look, pre. Look. Palitan pa. Pre, makapalitan, ha. Pre, makapalitan. Sige, takot na, pre. Sige, palag pa. Pre, nasa isa, pre. Palag pa. Nice one. Dito pa, pre. Pre, dito pa. Walang iingat, pre. Pre, walang iingat. Dito pa. Pre, pareso epes namin, pre. Okay na, nandito na lahat, pre. Dito na, papahinga sa inyo. Dito, tapal, pre. Tapal dito, pre. Takot na, pre. Sige lang, dito lang muna. Dito mo. Gig. Naipit tayo. Pre, nasusobrang kayo sa kilig, putang ina. First time? Si Delubs. Pabay ako, pabay. Okay, tinitingnan ko si Kagagi nasa likod, Abante lang tayo. Oo, tanga kayo, pre. Dilaw po. City lang, pre. Pre, Hindi, pajiwa kayo, pre. Maliligo lang tayo na Apex, pre. Bilis, pre. Tulak, pre. Tulak. Pasok kayo, pre. Panok, pre. Pre, tapal ka, pre. Pre, tapal. Kunin yung portal side, pre. Pre, kunin yung portal side. Di kaya. Akin. Balik tayo bangga. Akin, pre. Balik tayo bangga. Bitaw dyan. Bitaw. Akin po. Hindi na clashing, eh. Set lang. May natin pa sa party ka. Wala na, pre. Mag-gamit tayo, pre. Teka lang, pre. Walang makulit, pre. Wala. Nauna, pre. Pre, nauna, pre. Hydrogen, pre. Kaliwa. Tanawang kaliwa. Hindi, pre. Wala lalabas, ha. Pre, tapal lang, kat lang kaya, pre. Alanganin. Walang mangkakat. Wala. Walang likod, pre. Wala. Yung guloy, pre. Lang na, tapal, pre. Pre, tapal lang ngayon, pre. Ubus na to, pre. Tulak na, pre. Ubus to, pre. Maniwala kayo, boss. Budget tayo lahat, pre. Likod naman, pre. Pre, likod kayo, pamahanda, pre. Counter pa. Counter pa. Pre, counter pa. Sige pala, ubus pa. Habol kami. Sa likod, wala. Wala. Sige, bita. Nanggaling low idol. Copy. Gege, bita. Set lang.
Teka lang, wala pang klase ulit, pre. Dilaw na, pre. Puta na, patay si Bulog, pre. Pre, dilaw na nga, pre. Pre, teka lang, pajiwan mo na kay, pre. Pre, pajiwan mo muna kay, pre. Pajiwan mo na, pre. Sabay roadside tayo, pre. Papakal, pre. Roadside, papakal, pre. Umarap, pre. Pumarap, pre. Palag, pre. Palag, roadside, pre. Sige. Pre, lahat kinasagras ang nipis ng road, pre. Putang ina, nasa road na pala, pre. Pre, palag pa. Pre, roadside po, pre. Pre, roadside po, pre. Roadside po. Wala na dyan? Bitaw na? Wala na, boss. May dumating pa. Copy po. Wait lang, boss. Kay kapatay ko lang. Hold ako, gago. Sige. Okay, napasabi pag okay na. GG. Papiti daw ng legit. Papiti mo na ng legit, pre. Yun ang BBA. Tago nga ako sa gitna. Ay, yung legit to kanina to. Okay na, boss. Okay na. Set na, pre. Mid na po. Pre, mid. Pre, hydro na. Kunin nyo kanan, pre. Pre, kunin nyo kanan. Center ko kaliwa, pre. Pre, center ko kaliwa, pre. Nagagaling na lang, patapal ako, pre. Pre, center ko nagagaling lang, patapal, pre. Kunin nyo kanan sa hitter ko, ha. Pre, kunin nyo kanan, hitter ko, pre. Kunin nyo, pre. Sige, palag pa. Pre, tanaman pa. Ligod mo, pre. Nagagaling pa mid, pre. Nagagaling pa mid, pre. Pre, nagagaling mid. Ligod po. Pre, paling likod ko kaya, pre. Paling pa. Hindi na kaya? Okay, bitaw. Sa tayo. Pasabi pag okay na po, ha? Okay pa, isa. FS naman yan. Sige, okay na, boss. G. Teka, wala pa kami FS. Sorry. MS siya lang. Okay na, mid na, pre. Pre, mid na, lahat, pre. Mid, palikod muna kay, pre. Pre, palikod muna kay, palikod po. D-bilay pre. D-bilay muna, pre. Paling na kayo, pre. Palikod na, pre. Pre, paling na, pre. Bilis, kunin nyo kanan, pre. Pre, kunin nyo kanan, pre. Pre, kunin nyo kanan, tsaka hydroline, ha. Kunin nyo kanan, hydroline, pre. Pre, hydroline, bilis, makapalito, pre. Pakipatay lang, pre. Salis na, pre. Tulak pa, akit na, pre. Pre, akit na, tanawan no, pre. Pre, tanawan no, akit, pre. Pilitin nyo ba, akit, pre. Nandito kami kila bulol, pre. Palag pa, pre. Pre, hindi kayo nakakyan, malilikuran kayo dyan. Ano, sa likod? Sabi na. Okay, sa tayo pre. Set. Akin po. Set po tayo. Set. May nante ba pre? Wala na po. Buhay ka ba? O sige, mid na pre. Mid na. Pre, mid na. Hydroline pre. Kaliwa nyo muna pre. Pre, kaliwa nyo muna. Sabay paling kanan pre. Kaliwa, sabay paling kanan pre. Paling kanan pre. Pakipatay lang pre. Pre, palag tayo pre. Palag. Sige, Migi, palag. Nasalis lang ako. Palag tayo pre. Palag pa pre. Pre, palag pa. Ubusin mo yan pre. Patay mo yan. Nandito pa pre, meron pa dito pre na nandito ka pa pre, hydroline, putang ina, nabubulol ako, putang ina, palag pa. Pre, waka pa sa hydroline pre, nahawak pa niya siya po pre. Pre, palag pa. Tapal pa. Ako lang na ba to? Wala akong buff sa rin. Ang sayang. Mahabo lang nila JMS, boss. Gabi. Ando ba party? Kabila? Patay lang. Okay lang. Gege, antayin natin. Akin po, patay lang pala na ano, tinakbo ko, sorry. Okay na, boss? Okay, mid na pre. Pre, mid, akit kayo tanawang tage, pre. Bili, katin nyo to. Entry ito, pre, cut na, pre. Ako, daputin nyo, pre. Pre, daputin nyo, pasilip ako ligod, pre. Isa lang, pre. Pre, isa lang, pasilip ako, pre. Pre, akit na yung mga, pre. Copy. Elbow pa. Ano pa, palawin pa. Pre, papal tayo mid, palawin pa. Tingin pa, pre. Makapal natin, pre. Harap na yan, pre. Harap natin, pre. Konti lang yan, party lang yan, pre. Palag pa. Kaya? Akin, napaling ko sa mid. Dapat diniretso ko na lang. Set po. May nante ka po? Wala na pre. Tara, mid tayo pre. Mid po lahat pre. Mid po. Tanawan tage pre. Akatin nyo pre. Pre, kung yung tanawan tage pre, kakain kayo dito manawami pre. Pre, akyat. Sige, palag pre. Palag pa. Sige, palag pa. Kaya kaya. Gipitaw tayo pre. Pita. Pangit na ngayon. Putang ina. Kagulo. Set lang. May nante ba pre? Ay, wala pa kami. Teka, si Bulol lang. Abutan na tayo ng usa. Di yan. Di yan. Okay na. Paset lang pre. Si Sipro. Dila po pre. Pre, dila pajiwang kayo pre. Pre, pajiwang kayo pre. Bilis, pajiwang kayo pre. Pre, balik na pre. Pinanggalingan pa. Balik pre. Bana pre. Hindi kayo nakata. Galing bakal. Sige, baba na pre. Pre, katin nyo pre. Kanan elbow pre. Pre, padibilay. Sige lang. Ako bahal sa likod pre.
Dibilay sa dyan. Wala. Tanaw tayo, pre. Sige, elbow na, kunin nyo, pre. Kunin nyo na, elbow, pre. Kunin nyo na, pre. Dito lang tayo, elbow, pre, ha. Pre, pasit lang ng heal, pre, ha. Pre, pasit lang ng heal, pre, ha. Pre, pasit lang ng heal. Palag pa, pre. Pre, palag pa, heal natin ko. Palag pa. Kabilang elbow naman, pre. Pre, kabilang elbow naman po. Sige, wasak pa, pre. Pre, kunin nyo elbow lang. Heal lang po. Wag ka kami, pre. Pre, palag pa. Sige na. Bitaw tayo. Bitaw. Haba na nilakad natin. Kasi pa rin, boss. May mga kakarating lang. Oo. Eminence, Uteron nandito pa din. Copy. May nantay pa, pre? Wala na po? Dilaw tayo, pre. Pre, dilaw po. Bilis po, pre. Pre, dilaw, bilis po. Dilaw. Baba na, pre. Baba na. Hill City lang, pre. Baba na. City, pre. City. Huwag nyo kakalimutan, pre. Pre, madiba pa kayo niyan, ha? Pre, dibilay na ulit, pre, ha? Dibilay na. Pre, dibilay po. Tanawang tish pa rin nata to, pre. Pre, meron sa baba, ha? Ito si Lescal. Yes. Pre, elbow muna, pre. Elbow muna, pre. Tanawang tish, pre. Elbow muna, pre. Dali, elbow muna, pre. Pre, elbow muna, pre. Palag. Tangina, nakat na kayo dyan? Nakat, boss. Nakat. Mahaba tayo. Piga, bibitaw na ako. Indutan ka. Ika, boy pa si Wala Jamal. tayong mga gawa doon, Ben. Napaliman na tayo. Ang ila mo. Nagpababa pala kayo ka ng dilaw, pre. Ang habang takbo, putang ina. Wala nang klaseng sa yellow. Mid na lahat. May gumid tayo, pre. Teka lang po. Entry. Ito, pre. Mid na. Pre, mid na. Tanawan na yan, pre. Tanawan na yan. Makaling kayo, tanawan na yan, pre. Ganan nyo po yan, pre. Ganan nyo po yan. Akyat na, pre. Kaya, pre. Akyat. Natapanan ko kalawang elbow, pre. Dali, takot dito, pre. Ubus to, gago, pre. Maniwala kayo, pre. Ubus yan, pre. Painin na, pre. Painin pa. Painin tuloy. Patayin po. Pre, patayin pa. Hindi pa nagpapalat pa. Sige. Bakit naiipit nyo? Nag-NN kami, boss. Sorry. Nagkabilang ano kayo? Sige. Sige na, pala ba kayo niya, pre. Kaya sabay. Sabi ko nga kanan. Sorry. Akin po. Akin na lang. Hintayin namin kayo, pre. Akin po. Set lang. Sa pre mo pa. Teka lang. Okay na po. May antay pa, pre. Pre, may antay pa. Okay na. Pre. Mid na, pre. Tanawan ulit, station ulit, pre. Pre, tanawan tayo. Tingin lang macro, pre. Akit na yung kaya, pre. Pre, akit na. Kakain kayo, bilis. Kakain kayo, pre. Tatapalan ko nagagaling ng TH, pre. Pre, tatapalan ko nagagaling ng TH. Ubus pa yan, pre. Palag pa, pre. Hindi kaya? Wait. Ubus pa nila Jamal. Napalag pa, habol tayo. Hindi pa patay si Bullet, pre. Ayun, namatay na. Natin. Thank you, Ching. Nag-taxi yung Celestial. Wala akong pakidyan. Dalawa pa, boss. Jamal. Sige lang. Antayin natin, pre. Pasabi, pag okay na, pre, ha? Okay na. Kapag magkaklaseng taxi, teka lang, pre. Magkaklaseng taxi, pre, ha? Ay, puta, namatay na sila sa pre. Wag na, pre. Wag na, bida tayo, pre. Hatak pa ata. Pre, wag na kayo lumabas. Wag bida tayo, pre. Mid na. Huwag nyo nang kulit na, pre. Tanawang tayo, pre. Pre, kalawang elbow lang muna, pre. Pre, kalawang elbow lang muna. Kaliwa po na. Pre, kaliwa. Copy, pre. Palag pa, pre. Pre, palag pa. Dami ng wasak. Meron pa sa likod. CS. Wait. Set po. Sige lang. Sabi pag okay na, ha? Paano? Regas. Hello? Okay na ba? Okay na. Mid, pre. Pre, mid. Patibilin nga kayo, pre. Pre, patibilin. Likod nyo po. Pre, likod nyo po. Pagka-portal nyo. Likod nyo po. Akit tayo elbow, pre. Akit. Kaliwa, pre. Mayroon dito, pre. Positive dito, pre. Pre, dito lang elbow lang, pre. Pahilang muna ako, pre. Pre, sustahin doon lang. Kabila elbow, pre. Kabila. Hindi na kawalan, pre. Sige, palag pa, pre. Pre, yung puntahin, pre. Palag pa. Nagaylo na, pre. Ubus pa, pre. Sige, palag pa, pre. Resoan ko kaya, pre. Resoan kung hindi kaya, pre. Bid na yung nasa bilog, pre. Mid na, pre. Habol kayo, pre. Wala kayong ginaantay sa bilog, pre. Mid tayo, pre. Painin kayo. Ayan, tingin kayo, pre. Tanawang tayo, pre. Pre, may nag-portal pa dyan. Siya tapa ka, pre. Palag kayo, pre. Pre, palag pa. Napuwit pa sila, Raven. Palag pa, pre. Wala na. Gigibit. Papatay ka na dilog. Di pa ako ito, Set lang. May nantay pa pa? Wala na, pre?
Wala. Napalagpas si Bulol doon. Tara, mid na, pre. Pre, mid na, hydraulic nga, pre. Pre, hydraulic. Tanawan ka na, tatawa ka na. Kapi, tanawan ka, pre. Pre, tanawan ka na, makakalikod kayo, pre. Pre, makakalikod kayo, ubus na to, pre. Takot, pre. Tulak pa, pre. Pababa, mid. Pababa ng mid. Pre, kabila elbow, hindi na kauna, pre. Magagaling na dyan, pre. Magagaling na kayo, pre. Magagaling. Baba, mid naman, pre. Pre, mid naman. Pre, mid naman yung isa, pre. Puta, likod pa, pre. Pre, elbow pa, yung famous, pre. Pre, likod yung famous pa. Likod nyo pa. Pre, lahat nga sa bilog, habol tayo, mid tayo, pre. Pre, mid tayo, lahat nga sa bilog, pre. Mid po, pre. Copy, mid po. Kitaan tayo, pre. Tanawan tage po. Balis po, tanawan tage, pre. Pre, tanawan tage, dali, may papawala, pre. Copy, palag pa, pre. Palag pa. Kanang elbow nga kapal pa. Kanang elbow, pre. Likod pa, pre. Likod nga, pre. Likod. Palag pa, pre. Likod pa po. Nagagalit, pre. Copy, nagagalit, pre. Tama na. Hindi ako makagalaw. Bilig na. Kunti na lang, mga 30 na lang. Copy. Pasabi pag okay na kami ng party, ha? Ginamit na, pre. Pre, mid na, pre. Pre, mid na. Tanawan tayo ulit, pre. Pre, tanawan tayo ulit, pre. Akit na yung kaya, pre. Akit. Nag-DB pa ako nun? Parekas na ako, di. Mali na, DB. Pre, balik tayo mid, pre. Nasa clash yung ata, Enan, pre. Enan nga kaya, pre. Kabila. Wala. Nag-tele ah. Wasp nag-tele. Copy. Enan tayo, pre. Kabila elbow kayo, pre. Copy. Lagay na, pre. Kapit pa, pre. Pre, hilang po, pre. Palag tayo, pre. Pre, palag pa. Sige, ubus pa. Resume, pre, kung kaya. Yutero, nanggagaling Enan, pre. Pre, Enan pa po. Kaya nyo pa dyan, pre? Di na. Gege, pita. Okay na. Puta lang sigaw si Bulol. Set tayo, pre. Set. May natin pa. Wala na, pre. Dilaw nga tayo, pre. Dilaw po. Puta, walang clash. Siyempre, baba na tayo. Akit po, baba na. Baba na. Kapapatay lang ni Bulol. Hindi, nandito na. Pasok mid. Saan to, pre? Kasi natatawag. Hydroline. Pakuha ko ng kanan, pre. Pre, dakot na, pre. Tulak pa, pre. Pre, sagad na center sa baba, pre. Sagad pa, pre. Palag pa, pre. Pre, kanan nyo pa. Kanan pa. May galing pa kaliwa, pre. Galing long, pre. Galing low hydro. Pero pa, pre. Palag pa. Hindi na kaya? Kaya pa ata nila dun. Napalag pa dyan? Ay, gago, nakatak ako. Wala na, gagabita. Ngayon, dilubyo, pinatay ka lang doon. Puta, nakakaya ka, pre. Nakatak ako. Okay na ngayon, gagawin no. Nag-ipaset mo na dilubyo, pre. Paset. Okay na, mag-gamit tayo. Teka lang, puta. Sige na, mid na, pre. Ang mukulit, mid na. Hydraulic tayo, pre. Unahan muna, pre. Tutukaran na. In 3, 2, 1, balik na, pre. Pre, dakot na lahat, pre. Akyat, elbow, pre. Malilikuran kayo dyan. Pre, akyat, elbow, malilikuran kayo. Akyat, pre. Ay. Sabi sa inyo, pre, wag na sumabay sa portalan ng Celestials para tayo likod. Kaya so, na-excite kayo eh. Wala, 10 na lang ako. Copy po. Wala pa kami set eh. Apat tayo lang. Hydroline clashing. Copy po. Manipis lang. Okay na. Andiyan na ito. Okay na, pre. Mid na, pre. Pre, mid, hydroline, pre. Kunin nyo kaliwa, pre. Sabay tutok kanan, pre. Kaliwa, sabay tutok kanan, pre. Hawa counter sa kaliwa, pre. Pre, kabilang elbow, meron din, ha. Kabilang elbow. Sige, tutok kayo. Akyat kayo, pre. Akyat, pre. Pre, akyat yan. Forward pa. Pre, forward pa baba, pre. Sige, tulog lahat, pre. Kabilang elbow pa, pre. Ito na GN nila, pre. Palag pa, pre. Pre, meron pa dito, pre. Palag pa. Pre, palag pa. Nagagaling pa mid, pre. STF. Sige, palag pa. No, kapal yan. Peres lang. Palag tayo. Set pa. Ayan na pa, oh. G. Mag-gabi na tayo, pre. Mid na. Hill City lang, pre. Pre, Hill City lang, pre. Pa-hydroline muna kayo, pre. Pre, hydroline. Sabay tutok kayo, pinanggalingan, pre. Tulog lang dito, pre, sa hydroline, pre. Pre, tulog na, pre. Pakipatay lang, pre. Putang ina, hindi na matay, pre. Pakipatay, putang ina, sayang. Pre, rank pre tayo, pre. Maintain lang, pre, ha. Set lang po, set lang, Sean. Sean, kailangan ko pa, Sean.
Paset lang, paset. Paregas daw, pre. Entry ito, pre. Mid na ulit. Pre, mid na ulit, pre. Tanawang kanan. Baba mo na, pre, ha. Pre, baba mo na, pre. Ayos na, pre. Pwede na, pre. Hit na po lahat, pre. Pre, hit na lahat. DB na yan, pre, ha. DB na yan, bro. DB, palag na, pre. Nagagaling pa mid, pre. Pre, nagagaling mid. Pinapwestohan kayo, pre. Palag pa. Pre, pinapwestohan kayo. Sige, palag pa. Pre, palag pa. So, hindi kayo nakakyat. Hindi ko nasabi. Akin. Habol. Habol tayo. Set po ulit, pre. Set po. Copy. Papalit tayo dun, pre. Mid tayo, pre. Entry ito, pre. Mid na po. Pre, mid na. Tanantes, pre. Tanantes. Kanan nyo po. Magkaporta, pre. Pre, tulak na kayo. Malilikuran tayo ng Utero, pre. Tulak po. Pwede na to, pre. Pre, tulak na. Kabilang elbow, pre. Kabilang elbow, pre. Sige, dakot lahat, pre. Palag. Puta, pre. Palag. Ina mo, sayang, pre. Set tayo, pre. Set po. Nakuha kang pulan. Set po, pre. Magamit na dahil tayo, pre. Entry ito, pre. Mid na po, pre. Pre, mid na. Hydroline muna kayo, pre. Hydroline muna kayo. Bilis po, hydroline, pre. Tulog lahat, pre. Dali, hydroline, pre. Walang papalong, ha. Walang papasok na lang, pre. Hydroline lang muna, pre. Pakiubos lang, pre. Malilikuran tayo. Bilis po, pre. Pre, bilis pa. Meron pa, pre. Wasak naman, pre. Okay, bulan. Sapa. Wait lang. Set pa. Okay lang, boss. Sorry. Copy po. Antay po namin. Delete talaga. So, okay na po. Mid. Pre, mid. Tanavantage mo na kayo, pre. Bilis. Tanavantage mo na. Balik na, pre. Pre, balik na mid. Hydroline kayo, pre. Hydroline. Maniwala ka. Hydroline muna, pre. Pre, hydroline muna. Hydro po. Pre, hydro. Tawid na elbow, pre. Tawid na elbow. Akyat na, puta. May isa pa, pre. Puy, iniwan yung isa, pre. Putang ina. Wait, pre. Sige, akyat tayo, pre. Akyat na. Akyat na. Puta, di kaya? Ito, napalang na, pre. Dakot, pre. Pakipatay. Puta, naubos ba yun? Sige, papalag pa. Sa base na kami. Gay. Kaya pala nagasalta sa inyo. Set. Wait, boss, ha. Sige lang po. Copy po. Okay na. Okay na, pre, mid po. Pre, mid, tanavantage nga, pre. Pre, tanavantage nga, bilis, tanavantage nga, pre. Pre, tanavantage, pakuha ko ng kanan, pre. Pakuha ko ng kaliwa ka, deluxe, kaliwa ka. Nadakat ka, pre, palag pa. Sige, ayos lang, palag pa. Hindi ko lang kayo, pre, palag yung likod, pre. Nice one, DB. Palag pa. Pre, nagagaling DB lang, pre. Elbow na DB lang, pre. Elbow na. Huwag na. Set na. Bilog na, pre. Bilog. Set lang, mababa oras, pre. Bilog lang. Okay lang, boss. Copy po, antay po namin. Stage na naman last class, ewan buhay pa. Copy po. G. Tanawin. Hindi na po. Okay na. Puta ka, papatay lang dilubyo. Okay na, pre. Mid na tayo, pre. Mid na. Enan po. Enan kaya ka, pre. Pre, enan nga muna kayo, pre. Bilis, enan muna kayo, pre. Enan po. Cut nga ka, pre. Yung kaya, pre. Pre, cut, pre. Cut. Naipit nga, pre. Dito lang kayo. Enan side lang, pre. Pre, enan side lang kayo, pre. Pre, likod na po. Nagagaling mid. Pre, pa-counter ka na sagdat, pre. Pa-counter, nice counter, pre. Nice one, pre. Pre, nagagaling pa mid, pre. Meron pa, pre. Pre, meron pa. Nagagaling pa mid. Wait, naubos naman ng wasak yung ano na yan. Build na yan. Dikit na sana. Set po. Alanganin na po eh. Set po. Akin po. Set po tayo ulit. Entry ito, pre. Mid na po. Pre, mid na. Pasaan to, pre? Hydroline nga kayo, pre. Pre, hydroline muna kayo, pre. Bilis, hydroline muna. Balik tayo, pre. Entry ito, pre. Balik na po. Pre, balikan nyo na. Patibilay, pre. Pre, patibilay, pre. Pre, patibilay, pre. Palag na tayo, pre. Pre, palag po. Wala mo back. Pre, wala mo back, pre. Palag, pre. Pre, meron dito elbow, pre. Putang na, palag pa. Pre, elbow pa po ng tanavantage, pre. Palag pa. Pre, likod pa. Sige, cage, palag pa. Igili, palag pa. Unat. Set lang. Teka, wala pa kami ipis, kapapatay lang. Okay sa amin, boss, ha. Copy po. Antayin ko tayo ipis, pre. Sorry. Ilang dyan.
Okay na, pre. Mid na, pre. Pre, mid. Hill City lang, pre. Hydro lane po, kaliwa, ha. Hydro lane, kaliwa, pre. Kunin nyo muna baba, pre. Kunin nyo muna baba, pre. Baba muna, pre. Kunin nyo muna, pre. Kunin nyo muna baba. Akit na, pre. Elbow, pre. Akitin nyo na elbow. Malilikuran kayo. Bilis, tatapalan ko, pre. Tatapalan ko. Makit na kayo, pre. Akit na, pre. Akit na, Paps. Akit na, Jabal, pre. Akit na, pre. Pre, painin kayo, pre. Painin po. Pre, may kashin dyan, pre. Tanawan pa, Copy. Sige, palagay dyan, pre. Palagay dyan. Di ko kayo nakikita. Nakatak ako. Palag pa. Putang ina. Isa na lang, sisigaw na ulit. Basta kami boss. Set lang. Copy po. Kamubuhay ko lang. Sorry. Nokta naman, pre. Boss. Dilaw na, pre. Dilaw tayo lahat, pre. Dilaw po lahat, pre. Pre, dilaw. Babaan na agad, pre. Babaan na agad. Bilis, baka kalikot ka. Baba na. Pasiti ako, pre. Pre, gapang tayo. Pasiti naman ako, pre. Pasiti. Baba na, pre. Pre, pakaliwa kayo, ha. Pakaliwa kayo, pre. Pakaliwa. Binibigyan kayo spasyo, pre. Pajin kayo, pre. Maniwala kayo, pre. Pre, magpajin kayo. Maniwala kayo, pre. Pajin, pre. Tutok na yan. Pa-in, pre. Putang, yung likod naman. Tangina, pre. Magsabi kayo, pre. Abol. Gigi. Magsabi kayo, pre. Panalikuran kayo. Papaling ko agad yung kayo. Set. Magdidilaw tayo, pre. Lahat na nakikinig, pre. Magdidilaw tayo, pre. May set na, pre. Baba na, pre. Pre, dilaw na, pre. Baba na. Bilis po, pre. Pasiti po. Pre, malilikuran tayo. Sige, baba na, pre. Sige, malilikuran tayo. Baba na kayo, pre. Kakating ko, pre. Baba na, pre. Baba. Umabot. Gigi. Akin na. Ibutan tayo, pre. Butang ina. Akin po. Set po tayo, let, pre. Set po. Magkakawasing ulit doon, pre. Dilaw tayo, pre. Teka lang po. Wala pa kami ipas, pre, ha. Flashing NN. Copy po. Isa tayo, pre. Copy. Hindi na, pre. Magdilaw tayo. 3 pre. Dilaw na po. Pre, dilaw na. Bilis, pre. Dilaw po, pre. Pre, kunin nyo na agad sipor, pre, ha. Pre, kunin nyo sipor. Huwag nyo papasok, pre. Pre, huwag nyo paakit, pre. Ipit to, pre. Atin to, pre. Pre, atin to. Maniwala kayo, pre. Dakot, pre. Pre, nasipurod ako, pre. Pre, ha. Pre, saan kayo? Sipurod, pre. Makapal, pre. Sige, palag pa, pre. Pre, yung tero pa na sipor gas, pre, ha. Pre, kunti na lang nga, pre. Palag pa. Ubusin pa. Pre, palag pa. Hindi na kaya? Wala na, hindi na. Bilang na, sige, bilang na, pre. Copy po. Pantay lang ako sa Kishan, pre. Siyan, bilis, Siyan. Okay na, pre. Okay na. Dilaw po, pre. Pre, pajiwan muna kayo, ha. Pre, pajiwan muna kayo. Bilis, pajiwan kayo. Makinig kayo, pre. Pre, pajiwan kayo. Dali ba, ipit, ha. Copy, pajiwan kayo, pre. Meron natin dadan yan, ha. Nasa taas to, pre. Dito na kayo, pre. Pre, G1 may manggagaling ng G1, ha. Copy, nagagaling G1, pre. Copy, natapalan pa, pre. Sige, likod pa, pre. Gito po. Nice one, Dilubs. Thank you. Set pa, pre. Set pa po. Set lang, patay pa, Ipes. Kapatay lang, boss. Namin Kapapatay lang na Ipes namin. Flashing pa NN. Copy po. Gamit tayo ngayon, pre. Entry ito, pre. Mid na po. Pre, kaliwa nyo pag-portal, pre. Kaliwa tanawan, pre, pag-portal. Tingin macro, pre, pag hindi na alam. Pre, tingin macro, ha. Dalus, harap kami, pre. Harap kami, dalus, harap. Sige. Pre, palag, pre. Roadside po. Grass side, pre. Pre, grass side, pre. Ubusa to. Pre, nagagaling mabid, wala na. Pajay pa. Sipor, pre. Pre, galing taas, pre. Galing sipor. Akit pa, pre. Pre, kaya pa ito makounter. Nakounter ka, pre. Pre, nakounter ka pa. Palag pa, pre. Nagagaling naman po. Abol tayo. Sige po, abol tayo, pre. Ang pangit na position doon, pre. Set. Teka, Kapatay lang. Copy po. Habol tayo, pre. Set lang po. Set. Okay na, pre. Sipon na po. Pre, lahat na nakikinig. Sipon na, pre. Baba na agad, pre. Huwag niyo papasin yan, pre. Baba na kayo. Huwag niyo papasin yan. Baba na kayo. Pakaliwa, pre. Pre, pakaliwa ko din yung SSR, pre. Pre, kunin yung roadside, ha. Pre. Grass side na may iba, pre. Grass side na may iba ngayon, pre. Pre, tulak na. Ubus na to, pre. Pre, pajel. Harap sipor po. Pre, harap sipor, pre. Harap. Wala na, pre. Akit tayo sipor, pre. Kasi. Ito. Natapalan na, pre. Kill pa. Pre, palag pa, pre. Pre, baka pala. Sige, palag pa. Putang ina, urge kaya talaga. Putang ina, pre. Set tayo. Tangina, di pa kasi namatay yung isa kahapon, eh. Set na. Uy. Set na. Wala ako si Blanket, ha. Wala binagad pa. Pre, mid na. Enen, pre, ha. Kaliwa nyo po. Enen. Pre, enen, tingin macro pag di alam, pre. Enen. Pre, city, pre. Puta, bilis. Akit. Pre, cut. Pre, yung kaya, pre. Akit yung kaya, pre.
Pangina, panok din man, pre. Pasipor, Pasipor ka, pre. Pasipor Tagaytay, pre. Sagad kay pre. Pre, sagad, sipor Tagaytay, pre. Sagad, pre. Sagad, babakal, pre. Meron pa babakal, pre. Bakal mo. Pre, pinanggalingan naman, pre. Usap po, pinanggalingan, pre. Pinanggalingan, pre. Pre, grass side kaya pa to, pre. Pre, grass side pa. Grass side pa. Ipalit pa, pre. Base na kami, boss. Gege. Napalit pa kami dun eh. Set lang, habol tayo dito, pre. Anong kaklaseng bakal, pre? Tagaytay, ha? Putulak agad tayo doon, pre. Gamit kayo indul, pre. Pwesto agad sa hitter ka. In 3, 2, 1, pre. Portal na, pre. Pre, sagad, Tagaytay, bakal, pre. Pre, sagad, Tagaytay, bakal, pre. Walang iba pupuntahan. Tagaytay, bakal, pre. Tagaytay, bakal, pre. Puta, bakal. Magkakapula, pre. Gagi, pre. Gusto, pre. Sagad na, pre. Pre, meron pa bakal, pre. Tulak pa, pre. Pre, ligod pa. Pre, yung botag naman, pre. Putang ina, pre. Palag pa. Meron pa dyan, pre. Meron pa. Wala na, boss. Positive. Last Puta clash. na, meron pa. Andun din ang boss. Kalaban pala. Last run. Last run, pre. Isa lang lamang sa atin, pre. Mag-lead lang tayo, pre. Set na po. Pre, set na, repaimish lang po. In 3 to, pre. Pre, dilaw na, pre. Dilaw po. Pre, dilaw, pre. Gawin na kayo, pre. Copy, bakal makapal. Sige po, pakipatay natin, pre. Patay kayo, pumatay kayo. Konti lang lamang sa atin, pre. Sige, palag pa, pre. Pre, palag pa. Nice, one rough pre tayo, pre. Wag na sila Grabe, pangalan tayo sa online. Pwede nyo screenshot, pre, Pang-anim sa online, pero sorry. Bawas kasi karga. Screenshot, oh. Pwede. Screenshot na to. Wait. Di pa nag-100. Wait. Yan ba? Nice G po. Ang gagaling niya, pre. Nice G, ang gagaling niya. Ilang kills nyo, boss? 620 sa akin. 330 daw? Wait. Sino yun? Si Ellie, 90 pa yung kills, oh. Ako na nga. Si Bulol, 330, hayop. Kaya ka, Ben. Dapat ang IJ ko, hindi dapat ako si Bulol eh. Bawal. Kabulol na eh. Yung yung JDM 86. Kapiyok ka. Sorry. Dadalaga. Si Ren, 106. Nice one. Pag-delete na lang ng ng screenshot. GG, salamat sa mga nanood. Matulog na kayo.